Mwa piti mo nawa momashongo gonkalamwenyo. Omukwaepotembo ndaluga te mu popitha. Otandi pandula sho mweya kelongo eitaalo Kriste lyetu. Oshilongwa shetu nena oshitimilongo ano oshitithele no17. Otu li meuvitho nomiilonga yaJesus Kristus tuu mu. Natu galikane. Tate Kalunga omunamutimahenda, tandi pandula nonena sho wetu eta mpa. Tu leshe oohapu dhoye, tu dhi fatulule ngaashi Mbepo to dhi tu pe. Otandi indile wu yelithe omitima nomadhiladhilo gaamboka wi ithana nowa hiya kohi yewi lyandje, ya wape okutaamba oohapu ndhi. Kalunga tu dhi shangele momitima dhawo nomomadhiladhilo gawo, to dhi ya dhimbulukitha wo moonkalamwenyo dhawo dhesiku kehe, ye dhi dhiginine yo ye dhi longithe, medhina lyOmuwa Jesus Kristus. Amen. Oshipalanyolo oPetrus ta kwata ohi yi na oshimaliwa mokana. Otatu lesha muMateus ontopolwa 17 ovelise 24 sigo 27. Ohandi tumbula owala mpano kutya ngoye omushitwa gwaKalunga wu li apehe mpono wu li, to tyapula onkalamwenyo yoye ngaashi naanaa wu uvite, opamwe nee naana yaKalunga ano aavalululwa, aayapuki, aahupithwa nee. Aantu mbano ohandi ula kutya yo Aakriste oshoka oya shashwa muKristus kOmbepo Ondjapuki. Ano amuhe kumwe otandi mu indile owala mu nongele kutya oompale ohadhi futwa kaathigona. Oompale ohadhi futwa kaathigona ye. Osho sha kala momilandu dhokupangela kombanda yevi sho. Aluhe aapangeli yetu oya kala ngaa hatu gandja anuwa oompale. Iinima mbyono nee handi ti kutya iifendela nenge handi ti otax nee. Ndele kandi shi ngele yo aaleli ohaya futu tuu? Aye ngiika muuyuni wopaife pamwe ohaya ningi ngaa. Natu tale oovelise dhetu sho tadhi ti. Nyalo. Otadhi ti, Jesus naalongwa ye sho ya thiki kuKapernaum, aagongeli yiimaliwa yotempeli oye ya kuPetrus noya ti, Omuhongi gweni oha futu tuu iimaliwa yotempeli? Petrus okwa ti, Oha futu. Ihe Petrus sho e ya megumbo, Jesus okwa tetekele oku mu pula ta ti, Oto ti ngiini, Simon? Aakwaniilwa yokombanda yevi ohaya pula kulye oompale nomafendelo, okoyana nenge okaathigona? Odho ndhoka. Petrus okwa yamukula a ti, Okaathigona. Jesus okwa ti kuyo, ano kuye, ano oyana oya manguluka. Ihe opo twaaye ya ningithe omwenyo ombwinayi, inda kefuta, umbila, umbila mokandjolo, kutha ohi ndjoka to yulu tango, ngele wa makula okana kayo, oto mono mo oshimaliwa oshisiliveli. Shi kutha mo, u shi ya pe, shi ninge oompale dhetu nangoye. Oovelise dhetu osho dha ti ngawo nena. Ya. Oh. Otatu yi nee momafatululo gadho nee yimwe nayimwe. Tse to tala nee natango omanyolo gamwe mOmbiimbeli tage tu shilipalekele omaityo goovelise ndho twa lesha mpo. Natu ye owala movelise yetu yotango yonena 24 tayi ti, Jesus naalongwa ye sho ya thiki kuKapernaum, aagongeli yiimaliwa yotempeli oye ya kuPetrus noya ti,. Omuhongi gweni oha futu tuu iimaliwa yotempeli? Ano aantu mbano yene otaya popi shike ngano? Yo nee mboka yo yene oya hala kutya ngiini ano? Aantu mbano otaya ti owala tse otatu tse aafendelithi otatu kongo iimaliwa yomafendelo. Omuhongi gweni ne tu pe iimaliwa, ano ne tu pe iimaliwa mbi ha fendele. Ya, ano osho tashi pulitha aantu kutya ano omuhongi gweni oha fendele ngaa? Ya, kokutya iimaliwa yomuhona gweni oyili peni? Ya, ano osho Petrus a pulwa sho. E ta ti nee. Ah, ano ndishi ngele ano to tala nee kutya kutya ala ndishi eyamukulo olye keya ngaa nee konima kutya ee aaye omuhona gwetu ye mwene naye oha futu iifendela. Ya, oyili peni nee? Oyo tatu pula mpa. Ya, aafendeli yotempeli ano osho ya pula nee Petrus ngawo kutya yo otaya kongo oompale komuhona gwawo ho odha pumbiwa dhotempeli yaKalunga ye. Yalo, osho shoka. Yeah. Enyolo tali ti ovelise ndjoka ya zi muMarkus, ontopolwa 12, ovelise 14 sigo 17, tadhi ti, Oye oye ya kuye noya ti, Muho, Muhongi, otu ku shi kutya ngoye omunashili, ondjila yaKalunga oto yi longo pashili, oshoka iho po, ipula nomadhiladhilo gaantu noiho tala olupe lwomuntu. Tu lombwela, osho opala okupa, okupa omupangeli Omurooma oompale nenge inashi opala? Natu gandje nenge inatu gandja? Jesus sho a dhimbulula uufudhime wayo, okwa ti kuyo, Omolwashike tamu makele ndje? Etelii ndje oshimaliwa sho shene, ndi shi tale. Oye oye shi eta, oye okwe ya pula a ti, Efano ndino, ano efano ndika nenyolo ndika li li ko olyalye? Oyo ya yamukula, Olyomupangeli Omuroma. Nena Jesus okwe ya lombwele a ti, Ano shono shomupangeli shi peni omupangeli, naashoka shaKalunga shi peni Kalunga. Oyo noye mu kuminwa. Iyaloo! Ndishi onde ku lombwele kutya aantu mbano sho ye ya, yo yene otaya pula Petrus kutya teti ano otatu kongo oompale dhomuhona gweni. Omuhona gweni ano iha gandja oompale, odhili peni? Ya, odho tatu kongo oompale dhotempeli nee. Ya, enyolo nee ndino twa pewa otali pula la kutya ano oompale dho dhene moshigwana shombanda yevi nee miigwana nee sho dha kala mo odha pumbiwa ngaa ano? Oshinima sha zi peni ano? Jesus okwa ti nee shono oshinima shomapangelo geni. Epangelo lyeni, omupangeli gweni ngele oye a tula po oshinima shono, nena mpeni sho ta pula. Ndele ye Jesus ota ti ala sho wo Kalunga ta pula, tamu mu pe wo shi. Ano omilandu dhomukesari nenge omilandu dhomupangeli iimaliwa, omaliko gombanda yevi. Kalunga ota pula shike? Oomwenyo dheni. Ano ota ti nee kutya ne ngele tamu pula iimaliwa komukesari, tamu gandja oompale dhaantu, shaashi oya tula po omilandu dhomamaliwa. Ya, ihe Kalunga ota pula shike? Ota pula ne momutse oombepo dheni dhi mone ekulilo. Ano ota ti ye, ne sho tamu gandja omamaliwa geni kwaangu te ga pula, ne tamu gandja oomwenyo dheni kwaangu wo he dhi pula. Ano oomwenyo odhalye nee? OdhaKalunga. Ano ota ti nee, iimaliwa yeni tamu pe Caesar nenge Kesari nee, omukwaniilwa, dhoomwenyo dheni tamu dhi gandja kuKalunga. Osho ta ti kutya shomukesari peni omukesari, shaKalunga tamu shi pe Kalunga. Ngoye gandja owala iimaliwa yoye komuhona, kwaangu te yi pula, ihe ngoye mwene to igandja kuKalunga, oshoka oye ngoye ogwe, oko wa za ye, osho tashi popiwa mo. Natu ye movelise yetu 25 tayi ti, Petrus okwa ti, oha futu. Ihe Petrus sho e ya megumbo nee, Jesus okwa kwe mu tetekele ano noku mu pula kutya, oto ti ngiini ano Simon? Aakwaniilwa yokombanda yevi ano ohaa pula kulya oompale nomafendelo okoyana nenge okaathigona? Iya, okokutya owala ngiini ano? Okokutya owala Petrus okwa ti omuhongi gwawo oha gandja naye oompale naye oha gandja. Nande nee kaye dhi wete po mpano sho taye dhi pula nee kutya tu pe oompale dhomuhona gweni. Ya, ya, Petrus ta yamukula nee ano nga kutya aaye, omuhongi ano oha futu shili. Ya, ye nee Jesus, ihe Jesus nee oku shi shi nale kutya aantu mbono otaya kongo oompale. Iimaliwa taya kongo mbo. Ya, manga ala Petrus ta anduka megumbo ano, Petrus, ano Jesus okwe mu pula nale nokuli kutya, o, ano aaleli yokevi ohaya pula ano kutya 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 ano okwa pula okwa lombwela ala nenge nditye okwa pula ala Petrus kutya teti ano wa nongela tuu kutya aaleli yombanda yevi oye hole okupula iihohelafuta nenge iifendela kaathigona. Aye ye ye mukwetu ta ti aye okushi okushi nongela okushi nongela. Yalo enyolo tali enyolo tali tu shipakele noverse ndjono olya zi muLukas. Ontopolwa 20, verse 22 tayi ti, Tu lombwela, osho opala tuu tu pe omupangeli Omuroma oompale nenge inashi opala? Shi mpano Jesus okwa kala ngaa nee ta makelwa niinima mbyono kutya ano ye ota ti kutya oye omunashili ye oye noho a za kuKalunga, ne tu lombwele nee shi shi li mondjila nee. Oike ano oompale ndhino ompito odha zi peni ano? Ompito onda ti, okwa ti owala shOmukeesali nashi pewe Omukeesali, naasho shaKalunga tashi pewa Kalunga. Ano omamaliwa nomilandu dhiimaliwa mbyono iinima yoongaga dhaaleli yombanda yevi. Ihe Kalunga ota pula ala mu igandje kuye oomwenyo dheni dhi kulilwe. One ano gandjeni mbiya yOmukeesali ne tamu igandja kuKalunga. Osho tashi popiwa mpoka. Natu ye movelise yetu 26 tayi ti, Petrus okwa yamukula nee ano okwa yamukula nee Jesus kutya ano owa nongela tuu kutya aaleli yombanda yevi oye hole owala okupula aathigona iifendela. Ye ta ti ye kutya ee oha pula oha pula ano oha pula kaathigona nenge nokoyana ngaa. Ye Petrus ota yamukula nee kutya aaye oha pula owala aathigona, aathigona oyo haya kala taya thindwa thindwa owala iimaliwa. Osho owala ngaaka. Ano Jesus ta yamukula nee ta ti ano oyana oya sha yela kutya oya manguluka. Ya, ano osho nee sha popiwa kutya Petrus ano okwe ya okwe shi koleke nee kutya aaleli yokombanda ano aaleli yokevi omaathigona owala ayeke haya kutha iifendela nenge oompale dhawo. Ya, Jesus te nee te shi ta ti ye nee oyana nee yaaleli yokevi ihaya gandja oompale ano oya manguluka. Ngika shono sha li ko ngaa nee nale mopaife kishi wo. Pamwe nopaife tatekulu Shuumbwa pamwe okuli hoka ta pula ala omudhingoloko ala Ondonga ayihe yi gandje oompale kuye. Omanga a valwa kuye kapuna tuu ngu a gandja nande osenda. Ya, andi popi tuu owala. Oompale odho owala ndhoka dhili nomomapangelo getu shampa omuntu a gandja otaxi iinima owala mbyoka, owala mbyoka. Pwaa sha za mpoka, pwaa sha za mpa. Oompale ndho tadhi popiwa oyo otaxi ndjo. Ya. Enyolo tali shilipaleke overse ndjono lya zi mAaroma, ontopolwa 13, overse 7. Tayi ti, Ano ya peni shoka mu na oku shi ya pa, ya peni oompale nomafendelo, vulikeni mu ya simaneke, ne ano ne mu ya simaneke ayehe. Ohapu ndjino otayi ti owala, ngele omilandu dhepangelo kombanda yevi osho tadhi pula, dhi longeleni owala sho tadhi pula. Oshoka nenge ando oya kale nee ye na epangelo ndyono, epangelo ndyono natango olyi li kohi yepangelo lyaKalunga ndyo. Haashihe tashi ningwa kepangelo lyombanda yevi shi li mondjila nenge shi sho opalela Kalunga. Ihe opo mwaa kale tamu kondjithathana naantu mbano, ya ningileni owala sho taya pula. Ngele mwe ya tompo kutya ee shono osha vundakana nee shi, inatu shi pumbwa. Ya, taya lundulula ompango yawo. Ya, ye Kalunga okwa tala ko owala. Oshoka omapangelo ngono ino tya oga za muye, ota ti owala oge li kohi ye shaashi ye okwa shiti ombanda yevi ndi. Kaku na sho tashi inyenge shi li kombanda ye kaa, iinima ayihe oyi li kohi ye. Yalo, ndi ino tya anuwa epangelo sho li li po olyaKalunga, otali longele Kalunga. Aye, otali longele owala nande oSatana. Ndi okutya owala epangelo lyopantu li na omilandu omiwanawa nomiwinayi. Omilandu dha nika naSatana nokuli. Ndele Satana okwa za peni? Satana naye okwa shitwa owala kuKalunga. Onda ti kutya kaku na oshinima shi li kombanda yevi ndi nenge shi li meshitwa owala ndi wu shi, shi li kombanda yaKalunga iinima ayihe okohi ye yi li. Sho osho tashi ti kutya nomapangelo agehe kaku na epangelo li li kombanda lyaKalunga nande, agehe okohi yaandjo lye ge li. Nande nee naga kale taga lelwa koolye. Ya. Ashike aantu ningeni owala iinima yeni. Osho ta ti kutya ne ningeni owala yaKesari tamu pe Aakesari mbiye sha mwa tala owala kutya ye ne okuye tamu yi. Ya. Natu ye movelise yetu 27 tayi ti ihe opo twaaye ya ningithe oomwenyo oombwinayi, inda kefuta umbila mokandjolo kutha ohi ndjoka to yulu tango ngele wa makula okana kayo oto mono mo oshimaliwa shoshisiliveli. Shi kutha mo wu shi ya pe shi ninge oompale dhetu nangoye. Ya, Jesus ano okwa ti owala nenge ndi tye okwa lombwela owala Petrus yi iyuthe anuwa nee komilandu owala dhomafendelitho. Wete ko? E ta ti ye ka yule oohi. Ohi tuu ndjo to kwata tango nenge to yulu tango, shaa wa tala mokana kayo oto adha mo anuwa oshisimpo osiliveli. Engwanda ngaa li li mo. Omathimbo nee ndiya kwali haku tiwa edenari nee ndishi. Denari osha yela kutya odenari yimwe tayi ti osalali yoye mbela yokomumvo aguhe. Ya, ano okwa ti nee kutya oshimaliwa owala sho to adha mokana kohi ndjo to kwata tango osho owala kutha mo. Ya, e to gandja nee kwaambo taye tu pula iimaliwa mpa, mba taya ti kutya otaya gongela, oye ya ku, otaya kongo iifendela. Oshimaliwa shono osha gwanena okufendela kwandje naahu koye. Opuwo, osha pwa ngaaka. Ano iifendela Petrus naJesus oya fendela esiku limwe alike esiku ndyo noshimaliwa shimwe ashike sha za mokana kohi. Olye nee kutya kokutya ngiini. Ngaye ethimbo limwe okwali handi ipula tandi ti ano Jesus ota ti ngele a ka yula oohi tedhi landitha po ye ta ningi nee ngeya ye ta gandja nee aaye oshoka oshimaliwa omo owala shili nale mohi mokana kohi shili sho. Kandi niye kutya okwe shi tula mo ngiini noshe ende ngiini. Mbyono iinima yombepo ndjapuki. Yalo. Enyolo tali tu shipakele ovelise ndjono lya zi muMateus ontopolwa 18 ovelise 6 sigo 9. Ndhono ngaa otandi ti dhi lesha ngoye mwene. Onda hala ndhi dha za mAakorinto yotango ontopolwa 8 ovelise 13 tayi ti ngele iikulya yontumba otayi fala mukweni muulunde nena ngame kombinga yandje otandi nena ngame kombinga yandje itandi li we onyama. Ya, opo ndaa fale mukwetu muulunde. Nguno ye mwene omuyapostoli Paulus ndishi ta ti sho wu wete poima pwi itaaliwa kutya shontumba shongandjo oshi na oshidhila nenge shongandjo osha tya osha tya methimbo nee ndi nena shaa ngoye omwiitaali weya po ndele to tameke ala to li to hudagula ala iinima ayihe mbyono shaashi wu shi kutya paife ngoye sho wa valululwa nee Kalunga ota ti ngiini yo yakweni kaye shi oya kala ye li mompango nenge opo ngaa nee taya putuka opo ngaa nee taya lesha omanyolo ya tale kutya otaku tiwa ngiini nena ohashi vulika nee to ke ya pundukitha shaa ya mono to li iikulya ya za momatala momatala taku tiwa ohamu landithwa oonyama dhimwe dha yambelwa iikalunga ngoye odho to hutagula ai taya tya ano omukwaita nguno ngiini ano omwiitaali a tya ngiini ya to ya pundukitha nee nga ashike ota ti nee etha ino dhi lya opo mbono kaaya pundukithwe komaihumbato goye ngo. Ya. Ashike ngele ya putuka nee momanyolo otaya ka dhimbulula nee kutya aaye nani onyama taku ti oye ya yambelwa iikalunga nenge shike shike ndo tayi landwa ndishi oweyi landa ndishi yi galikanene owala Kalunga mpono okwe enda po nale onyama kayi na sha uvite. Kalunga ote yi yambeke nale opo osha pwa ngaaka kapu na sha. Ya. Enyolo ekwawo natango lya za mAakorinto yotango, ontopolwa 10, ovelise 32 tayi ti, Kotokeni, mwaa pukithe Aayuda naapagani nenge egongalo lyaKalunga. Osho owala sho kutya takamitheni ngele wa ningi omwiitaali, ino kala unene ho kala to pundaukala niinima ayihe. Shaashi yu uvite ko nee nawa, ngweye ngwe owu uvite ko ndishi kutya oshike tashi ningwa. Aantu yamwe oya kala ye li mompango, ano nenge nditye momilandu mpango Kriste. Tya oh, ano ngono tatya ano omupiya gwaKalunga, omupiya gwaKalunga atya ngiini? Ano oshike ta kala ta enda enda mpano nenge ta ningi shino nashi? Ya, aapiya nee yaKalunga sho wu wete a kala ngaa nee ethimbo omanyolo ala nga e te ga lesha agehe, nena Kalunga aluhe aluhe ti iyadha e li pokuma, Kalunga ote ga eta. Sho tuu to mu tamaneke naashi, ye Kalunga ote eta mo shi. Sho tuu to ti oto ti, ha onde mu mwene te ende mpeyaka puundingosho. Ndishi puundingosho wa adha te ende po. Oike nee te ende puundingosho nee. Ye ota ti kutya omupiya gwaKalunga. Ya. Ano oyi na iinima mbyo. Ota ningi e ku pundukithe sho te ende puundingosho shaashi ngweye ku uvite ko nawa natango manga. Petameko iye na kala owala manga ihe ende po. Ngele omudhingoloko mwe li nane mwa pyokoka kutya oshike tashi ningwa, nena oto mu mono ngaa nee ta tokola mpe. Ndi itashi ti kutya owe mu mono ta nu omalovu gaa, te ende po owala. Ndishi opo pu na aantu? Ya. Jesus naye sho wu wete hali a li ta li naapagani nenge ta nu nayo omaviinu mpeya, nokuli nomaviinu naye okwe ga hampulile nokuli. Aantu paife otaya ipula kutya ano paife omuntu nguno ye ota ti kutya omuna gwaKalunga, ye oye ngono ta nu omaviinu, ye nokuli oye ga hanga noku ga hanga. Eh? Ano okwa tya ngiini? Wete? Manga aantu ya li ya kala ya tala lye, ya tala Johannes sho e ya, ina hala nokunwa omaviinu, nokulya naantu ina hala. Ya, yo taya ti okwi idhilika nee iinima ayihe mbyono ndi yo manga Jesus ngu eya ta lyala ashihe, yo ta nu ashihe, yo okuli mokati kawo nomoohango napeni napeni. Omukwaita oku hole okulya ngiini? Hmm? Ya, ano osho nga hali naafendelithi naahondeli. Ee, ote ke ya adha peni? Ngele, ngele okwa hala oku ya lombwela sha, oku na okukala e li mokati kawo, opo, opo ya, a wape oku ya lombwela sho a hala oku ya lombwela. Ndele ngele okwa kala e li kokule hwiya, otaya manguluka koshike? Otaya mangululwa koshili tashi zi peni? Oyo nee iinima mbyo. Ndi itashi ti, sho ye li mokati kawo, oya ale oye mandjatu. Ano kokutya oye ala ta hutagula po iikulya ayihe yo ta nu po omaviinu agehe gwa fundju. Oshoka okwa tiwa, ino kala wu udhwa kuunkolwe, ihe kala wu udha Ombepo Ondjapuki, kokutya enwethemo lyomaihumbato goye inali kala tali ziilile miikulya mbi to li nenge miikunwa mbi to nu, ihe nali kale tali zi mOmbepo Ondjapuki ndji yi li mungoye. Ya. Ano omolwashike oohapu ndhino tadhi tsulipalekele ovelise ndjono tadhi popi owala omapundukitho? Oshaashi oshinima iimaliwa tayi popiwa, oshinima omafendelo taga popiwa. Omafendelo sho wu wete aantu ye ga landula, naambo ya hokwa owala iimaliwa oya punduka. Oshoka oye wete owala anuwa oye na mpo taya yi niinima mbyo, kayi na mpo taya yi. Sho wu wete owala ya valwa owala, osho owala taya shuna natango owala. Yo ishewe natango okwa tiwa. Ngu to mata wu kala nomanima nga gombanda yevi nga omaliko nga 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 nga. Yamwe otamu iyondokitha nee, ndele mumwe otamu ondokele shike? Okupyelwa kweni. Omanga ngone tse tatu lombwelwa kutya natu konge oshilongo shegulu nuuyuuki washo manga. Iinima nee mbino Kalunga oteyi tu pe nale oshali. Teyi tu gwedhele ko nale oshali. Oshoka oku shi shi nale kutya otweyi pumbwa. Eh, yi tu pitithe ngaa mpeya naampe. Ndi notya omuyo twa hupa kaa. Aye, ominkaga ndhono dhimwe ndati tadhi ka pulwa ndho. Nyalo. Nashitye ngaaka. Opo pwa hulile elongo eitaalo Kriste lyetu lyonena mpo. O otandi indile owala ngoye ngu wa hala okuninga omuna gwaKalunga wu galikane konima yandje ngaashi hala hatu shi ningi shito. To ti Yesu Kristus gwaNasaret, ngame omunandjo, otandi indile wu dhime po oondjo dhandje. Onde ya koshipala shoye mpa. Tandi ifupipike ngeyi, ngaashi Omanyolo taga tumbula kutya, ano ndi tye, oshoka ondi itaala kutya ngoye Omuna gwaKalunga wa li kombanda yevi, wa si e to fumvikwa e to yumuka kuusi. Omanyolo osho taga popi. Taga tumbula kutya ngo ta hempulula oondjo dhe nokana ke. Nomomwenyo gwi itaala kutya ngoye Jesus Kristus Omuwa, naTate Kalunga okwe ku yumudha kuusi, ota hupithwa. Tandi ithana wu ye wu hupithe, ano wu ye monkalamwenyo yandje e to hupitha ndje e to ningi Omuwa gwandje, e to longo ndje ayihe yoshilongo shoye. Pe ndje ombepo yeitaalo, ombepo yokwaahashuna monima, ndi tsikile komeho. Tandi thiki naanaa mpo wa hala ndi thike. Medhina lya Jesus Kristus tandi pandula ano sho to ningi ndje omuna gwaKalunga. Amen. Tate Kalunga omunamapangelo agehe, ne ku laleke owala nuuyamba ngoye ngu wa valululwa nena, ye ne ku gamene. Na ne ku yelithile oshipala she, ye te ku sile ohenda ye esiku kehe tali shi. Na taalelithe oshipala she kungoye, te ku topolele ombili ye. Medhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Onda ti, tameka okulesha omanyolo membo mEvaangeli paJohannes ano. Ontompolo owala yotango sigo okehulilo lyawo. Ngele wa kutha omvula ayihe, onda ti ye, enda kashona, to longitha ondjungu yokahanona ka valwa nena. Nombulukuta nande, ino kala wi shi okulesha kaa. Nyalo, shaa waa uvite ko, notya anuwa embo ndyoka olya fa okambo kohistory. Embo ndyono oli lilwe po kumwene gwalyo. Ano oli li, nandi tye ano, oshitya ndishi ondi shi shi mOshiingilisa nee, mOshiwambo otandi ti ano ngiini? Otandi ti mulyo owala sho li li po. Shaa to li lesha owala ngeyi, kehe ondanda to lesha, mwene gwawo okwe ku tala owala e li mpa, e ku li owala mpa. Shaa ta popi, ngoye owu mu uvite. Oha pula nee kutya owu uvite tuu sho to lesha? Ngoye tya owala kandi uvite ko. Ee, ngoye oto lesha mo natango metumbulo, ngoye oto pula nee kutya paife nee etumbulo ndyono sho tali popi ngawo otali ti nee ngiini ano? Nga shi ndi uvite tali ti osho ngaa tali ti shili? Ye ta ti ye, aye, hasho tali ti kaa, otali ti ontumba ongandjo yokulya. Ngweye, eh, iyo, ee, aye ngame otandi ti owala otali ti ontumba. Aa, mbyono iinima owala wu wete nomeho goye nonomadhiladhilo goye gopauntu. Ndele pambepo ote ku pe natango eityo limwe. Ya zi mo nee mohapu mo. Ndele shaa to lesha okambo koye kohistory mpe, nende wu pule kutya otaka ti ngiini, ite ku lombwele shaashi kake shike. Osho te ku lombwele shoka. Nende wu kuthe okambo koye ko-physical science, to lesha, to lesha, to lesha, to lesha, to ti oh, te ti oshinima shino otashi ti ngiini? Ote ku lombwela kutya kashi shi shandje sho. Shono pula omukeesali ngu eshi shanga. Ya, odho owala to lombwelwa, oto yi peni? Osho shi li ngaaka. Ya. Yalo, oh, otandi ti otu iwete moshikando tashi landula ngele inamu vala ondjamba kokutya Kalunga ngele eshi hala ote tu galulile natango pehala mpa tse tatu tala natango omanyolo getunga medhina lyaJesus Kristus. Amen.